Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja cónibar, 31 tarík Me 2025. Aijjar hóboror surhí. Japan Bangladecór boiçók Rohingyare modot gorí zaibor. International dháit toiyari Bormar hátiyar nelai ókkolore sáza dibor. Indiyar hókumotor toiyari bekanuni táke de hítarare dóribor UNHCR or elan. Bormar militaryre sáza dibor ILO r fáisla. Bangladecór faní banar hámla, Rohingya refugir luksán. Bormar militaryr elan, larái toitta bon gorí zaibor kanun manibor. Bormar militaryr toiyari president bonibor búçor elan. Japanor hókumotor Prime Minister Ishiba de Bangladecór hókumotor toitta Prime Minister Doctor Muhammad Yunus loiyóna Japanor cóor Tokyo modé mocora goijjé de íba modé Japanor hókumotor torfóttun mumikká Bangladecóre héndilla rel ókkol bañdí zaibolla buli US dollar 400 million óre foijjonto modot gorí zaibo de híyanor fúañtiyóna. Héndilla Bangladecór rajdán Dhaka de, Cox's Bazar de, oinno cóor ókkolor bútore relor lainor uore ham hóros gorí zaibolla buli US dollar 1 billion óre foijjonto mumikká ham gorí zaibor asé buliyó Japan de Bangladecór hókumotor torfóttun elan goijjé de híyanor fúañtiyóna. Myanmar Arkan State or bútottin zulum hái begóror hálotor modé Bangladec Cox's Bazar kemor bútore duk fadde héndilla Rohingyar maa bon ókkolore cántir torof hól gorí Borma wafes dibolla de Rohingya ókkolottun lagedde héndilla insaniyotor modot hámica Japanor Prime Minister Ishibar torfóttun Bangladecóre modot gorí zaibo buliyó hoiyé. Yián óiye de Japan report. Myanmar zalem military council or toitta President Min Aung Hlaing or hókumotor dháiyor héndilla 28 zon foijjonto zimmadar ókkole hátiyar ókkol nelar hátiyaror zimmadar zine héndilla Bormar bútore kotole amot de genocide goijjé de héndilla mamolar modé cámil asé de ítarare Bormar NUG de international de termor dháittor hóttun mumikká e 28 zon military ókkolore sáza di zaibolla buli duniyar loi mili ham goríbor asé buliyó NUG r toitta President Duwa Lashi La hókumotor torfóttun elan goijjé de híyanor fúañtiyóna. Bormar decóttar de Rohingya de oinno koumor uore genocide goijjé de héndilla military ókkolore zoldi sáza di zaibolla buli international dháittor hóttun 28 zon nam loiyóna elan goijjé de éçe bútore héndilla ek lombor modé military chief nam dóijje de Zaw Min Maung de héndilla Lating de Maung Maung Su de Tuen Tuen Su de héndilla aró becá beci military zimmadar ókkolor nam dóijje de hítarare zoldi sáza di zaibolla de ar hítara hátiyaror nelar de héndilla zimmadar buliyó hoiyé. Yián óiye de Myanmar report. Indian Prime Minister Modir hókumotor torfóttun héndilla India de Pakistanor bútore barabari ónor zoriya Indiar bútore bekanuni táke de héndilla manúic ókkolore becá beci dóri zaibo buliyó UNHCR or torfóttun nam loiyóna elan goijjé de híyanor fúañtiyóna. Indiar rajdán New Delhi lóti cúru gorí héndilla zaga bazaga ókkolor modé Rohingya refugee de Bormar decótte refugee ókkol toitta asé de hítarare becá beci húciyaror sáñte táki zaibolla buli UNHCR de Justice for Myanmar or dháiye elan goijjé de híyanor fúañtiyóna. Héndilla UNHCR card táki baade yó becá beci manúic ókkol dóredde híyanor fúañtiyóna. Héndilla bekanuni dóredde hítarare mumikká zar decót taré foóñsai di zaibo buliyó Indiar torfóttun elan goijjé de híyanor fúañtiyóna. Héndilla Myanmar Arkan State or bútottin genocide óine India modé toitta fori asé de Rohingya refugee ókkolottun becá beci húciyaror sáñte tákon ar oinno mikká dure lorasora nogoríbolla de honó zagar modé aramiyotor sáñte gorí honó mosibot nuaiyé de héndilla torika loi tákibolla buli UNHCR de Justice for Myanmar or dháiye India modé Bormar decóttar refugee ókkolore húciyari goijjé de híyanor fúañtiyóna. Becá beci manúic ókkol dóri zaibo de hítarare ziyólot bon gorí de héndilla zentu aiccé héçe foóñsai dibo buliyó hoiyé. Yián óiye de India report. Myanmar zalem military council or dháiye decóttar uore becá beci zulúm ódde, ádáma bazi gorí manúic ókkolóre ham horos gorái, thiañ foicá noder, héndilla becá beci decóttar uore kotole am zulúm gorédde, héndilla military ókkolóre muúmikká ILO, International Labour Organization, daiyé de NUG r hókumot loi mili military re héndilla Article 33 loiyóre muúmikká moddima kúli zoldi sáza di zaibolla bóli ILO r hañsé dorhás goijjé dé híyanor fúañtira muúmikká ILO r torfóttuno Bormar military ókkole becá beci kanunore no maner, becá beci hélaf gorédde héndilla mamela ín loi zoldi sáza di zaibolla bóli toiyarit loibo bóliyó ILO r zimmadar torfóttun elan goijjé dé híyanor fúañtira decóttar uore becá beci ódor bara zulúm ókkol ói aiyér dé yíanor uoreyó perecani de muúmikká Bormar decór bútore sóiyi democracy de cánti boni aibólla de decóttar uore solodde zulúmoré bon goríbolla bóli international de ILO r fúañti mili military ókkolóre sáza di zaibolla toiyarit loibo bóliyó hoiyé. Yían óiye dé ILO r report. Bangladec Cox's Bazar kemor bútore 33 dinor uore foijjonto kem asé dé elakar modé becá beci zorodde faní banedde tuán ónor zoriya becá beci faró haindá ókkol báñgi giyé goi. Héndilla manúic ókkol hána fina loi héndilla góror modé táka loi duk fadde yíanor fúañtiyóna. Héndilla fura Bangladecór bútore 5000 uore foijjonto internet bon ói giyé dé héndilla hálot loi mukabela gorá foredde híyanor fúañtiyóna. Cox's Bazar kemor bútore duk fadde héndilla Rohingya ókkolóre zoldi basai loi zaibolla bóli UNHCR de international daittor hóttun mili ham gorí aiyér dé híyanor fúañtiyóna. Kemor atarafot asé dé Rohingya ókkolóre hefazoti intezam loi tákibolla de héndilla faró haindár elakattún manúicoré lori zaibolla hókum goijjé dé híyanor fúañtiyóna. Becá beci kem ókkolor modé faní uçónor zoriya manúic ókkol háito loite duk fadde hítararé zoldi basai loiyóna modot gorí zaibolla bóli UN de RRC torfóttun toiyarit loiyóna manúic ínor uore nam geram tahkikat goríbo bóliyó hoiyé. Yían óiye dé UNHCR WP report. Myanmar zalem military council or torfóttun fura decóttar uore hawai jahaz plane loiyóna hámla gorí din din dazen foijjonto manúic mari féledde hálot loiyóna. RSA r torfóttun héndilla ERSO, Ethnic Revolution Organization or daiyé de hátiyar dóijjé daiyé ókkolóre toitta larái bon gorí zaibolla, kanunore manibolla bóli zalem military chief Min Aung Hlaing e hókum goijjé dé hálot loiyóna. RSA r torfóttun military ókkole larái bon goijjé bóli hoi elan gorí aileyó decótta ókkolóre plane loi becá beci mari féledde mamelar uore international daiyé ókkolóre military uzu diyan di saf dibolla de héndilla larái bon gorí zaibolla bóli hátiyar dóijjé daiyé mani zaileyó Bormar military ye honó hosúri sára héndilla bekosúr decótta manúic ziín búsalor zoriya duk fadde héndilla zaga ókkolor modé plane loi hámla gorí becá beci manúic mari féledde yíanot sinta lager bóliyó CDM gorédde héndilla military chief ekzone elan goijjé. Muúmikká military ye hoiyóna kanunore no manedde héndilla beci asé bóliyó hoiyé. Yían óiye dé military report. Myanmar zalem military chief Min Aung Hlaing decór bútore president raza boni aibólla bóli híba nize bade decótta ókkolóre bút di zaibolla hókum gorédde híyanor fúañtiyóna 2020 modé decótta ókkole cántir torof bút diyóna NLD r hókumot power or modé boni aiyóna military ye honó kanunor torof bút no goré bóli hoi óiya noiya mamela di 4 bosór foijjonto decótta ókkolóre zulúm gorí bade 2025 December or modé decór razar bút goríbo dé íbar modé military chief Min Aung Hlaing ore decór razar president banai zaibolla bóli bút dibolla dorhás gorédde híyanor fúañtiyóna. Héndilla zará búte ziti fare hítara power ore gosái di zaibo bóliyó military chief e elan gorí aileyó 2020 modé bút goijjíl dé íbar modé NLD, SNLD, USDP ókkole héndilla bútor modé tíail dé íbar modé. Ehónor time or modé NLD de, SNLD de héndilla oinno honó party military hélaf tíaiyé dé, military party USDP de military miliyóna búte hissá loiyóna duniyare dahái bút goijjé bóli hoi nizor power ore thikai rakíbolla kucíc gorédde híyanot decótta ókkole fosón no goré. RSA r torfóttun military ye nize bade bút gorí nize bade president bonibolla duniyare dahái power faiyé bóli hoi ham gorédde híyanore decótta ókkole fosón no gorér bóliyó hoiyé. Yián óiye de Military Council report. Arkan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróya, bekkúnore tehedilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.